La Mesa del Emperador es una actividad que nos pidió la Diputación de Cáceres en colaboración con la Ruta del Vino de Ribera del Guadiana, que como sabéis coge provincia de Badajoz y de Cáceres. Nos pidieron que tuviera, bueno, pues la temática un poco en torno a la gastronomía, los vinos y la figura de Carlos V. Sean todos bienvenidos, damas y caballeros. Sean de capa o de sombrero, sean de pipa o de bastón. Las damas con plumón o vestidas como un pordiosero. Aquí a todos os quiero, en un nido, todos reunidos. ¡Marquesa! Alma de mi alma, perpetuo imán de mi vida, perla sin concha escondida entre las algas del mar. Garza que nunca del nido tenderosaste el vuelo, al diáfano azul del cielo para aprender a cruzar. Si es que a través de estos muros el mundo apenada miras y por el mundo suspiras de libertad con afán, acuérdate que al pie mismo de estos muros que te guardan, para salvarte te aguardan los brazos de don Gañán. Oh, doña Brígida, ¿le hablasteis de mí a la marquesa? ¿Qué nuevas me traéis, bella fresa, fresón de mis desmanes, cabeza de mis atardeceres? Equivocáis el tiro, don Gañán. Si queréis que de mi boca salgan esas 1000 hojas, primero la bolsa habréis de aflojar. Está bien. Ahí tenéis la bolsa. Ahora desembuchad. Os he pintado y repintado, muerto por ella de amor, desesperado por ella, y por ella perseguido, y por ella decidido a perder vida y honor. Sus deseos mal dormidos arrastraron de sí en pos. Y allá dentro en su pecho han inflamado una llama de fuerza tal. Empezó por una apuesta, siguió por un devaneo, engendró luego un deseo, y hoy me quema el corazón. Yo os creía un libertino sin alma y sin corazón. Mi alma perdida va cruzando el desierto de la vida, cual hoja seca que arrastrará el viento. Ahora he de marcharme. La marquesa espera, o ya casi desespera, por dar de comer a habichuelas o un par de peras a estos mendicantes. ¡Marquesa! No teman el florete, es don Julepe. Otro Sepe Petimetre, que trepe lo que trepe, le están dando un revolcón. ¡Oh, doña Brígida! ¡Doña Brígida! ¿Qué hay? ¿De mis demandas, Está ya la flor. ¿En la comanda? Arrojadme la bolsa como Dios manda, y conoceréis de mis sesos lo que tanto vuestra dicha demanda. Pues porque es Oh, Vamos a ver. ¿no quiere? Ahí va la bolsa. Punto de asfixiarse estaba la moza, cuando desmayóse en mis brazos, delirando un nombre. Don Julepe. Mi alma no cabe de gozo. Discúlpeme ahora, don Julepe. La marquesa me espera para preparar el banquete. ¿Quién vaya? ¿De quién va así? ¿Qué se infiere? ¿Qué quiere? ¿Ver si le arranco la lengua? El paso franco. Guardado está. ¿Y yo soy manco? Pidierenlo en cortesía. ¿Y a quién? A don Julepe Mejía. Sois don Gañán. Par 10, los dos ya en la calle estamos. Bienvenido, caballero. Bien hallado, señor mío. Sin cuidado hablad. Jamás lo he tenido. Decid, pues, ¿a qué venís a esta hora y con tal afán? Vengo a mataros, don Gañán. Vive Dios. El tiempo no malgastemos. Ya en la tierra los dos no cabemos. Soy de la misma opinión. Perderéis. No sabemos. Lo veremos. La dama entre ambos tenemos y cara y estáis cogidos. Tiempo hay. Para vos perdido. No creo que morir deba nunca un caballero que lleva en el cinto espada como una res destinada por su dueño al matadero. Yo creo que resquicio habéis jamás encontrado por donde me habéis tomado por un cortador de oficio. De ningún modo. Y ya ves que os vengo a buscar. Mucho en vos debo fiar. Pues fianza, marquesa, a mí me ama. ¡Ah! ¡La boca se os pudra! ¡Es verdad! ¿Qué teméis? ¡Ruido siento! ¡Ay! ¡La guardia del marqués! No perdamos momento. ¡Huyamos! ¡Huyamos, pues! A ti, sin nombre para mí en la tierra. ¿Cómo te
te llamaré con aquel nombre tan claro que no pueda ningún hombre confundirlo al cruzar por esta sierra. ¿Cómo sabrás que enamorada vivo siempre de ti? Que me lamento sola del gébora que pasa fugitivo mirando relucir la sola. Y tengo que decirte que te amo. ¿Quién nos ha de mirar por estas vegas, como vengas al pie de las encinas? Si no hay más que palomas campesinas, y están también con sus amores ciegas. Dios me pone en los labios un candado. No lo intentes romper. Pura, inocente, noble eres tú. Si a deshonrada tumba mi silencio me lleva, Dios lo quiere. Y si te dice el mundo que he sido un impostor, el mundo miente. Si te culpan como a mí, en silencio, digna siempre de mí como yo. Muere. ¡Bravo! ¡Qué versos tan bellos, señor! ¿Qué os aflige? Un amor pasajero. ¿Con qué amáis? Con frenesí. Pues, ¿y a quién? A un ángel. ¿Y os ama? Creo que no. ¿Lo sabe? Creo que sí. ¿Se lo habéis dicho? Jamás. ¿Por qué? Porque es mi amor, más que pasión, veneración, idolatría quizá. Es un amor que en su vil naturaleza no tiene un átomo de impureza. Jesús, qué amor tan horrendo. Un amor sublime, santo. Aún peor. No guardo ese amor en mí. ¿Vos? ¡Traición! El que faltaba para el puro. ¡Traición que clama al cielo puro! Cuando andaba todo mi cuerpo al refugio de sus velos, os hallo aquí a los dos. ¡Leos! Esto se llama, en la tierra del canguelo, puñalada trapera, como un puerco. ¡Varón! ¡Qué alegría me da veros! Así de ufano y feliciano. Esa desalmada, rubia pelirroja, esa Celestina y alcahueta que a esta casa sonroja. Esa infame me hizo creer, sacándome los dineros con argucias y con mentiras, que su ilustrísima me amaba. Con él compinchada estarás. A mí no me miréis con esos ojazos de pavo. Hacía lo que con vos hago. No soy más que una mujer. Y del creador hechura. Y tan solo como criatura, estimada quiero ser. ¿Rechazáis mi amor entonces? Si es a mí a quien amáis, hazme al fin la realidad distinguir de la quimera. Alguna más duradera señal dame, que segura me muestre que no es locura lo que imagina mi afán. ¡Calmaos, señores! Brígida hizo bien sus favores. Es verdad que a ambos amo. ¡Puede ser! ¡Me asombráis! Ya les dije que mi ama es toda una dama, de manga ancha y amplia cama. Amigos todos, dejemos volar los sueños, más allá de estrechas miras. Brindemos por el libre amor y por el emperador Carlos V. ¡Salud!